Halo, halo? Czy nas słyszycie? To nasz ostatni komunikat. Dziś oddziały niemieckie wkroczyły do Warszawy. Braterskie pozdrowienie przesyłamy żołnierzom polskim walczącym na Helu i wszystkim walczącym gdziekolwiek się jeszcze znajdują. Jeszcze Polska nie zginęła. Niech żyje Polska! Of Westerplatte. The surprised garrison of 180 Polish troops resists furiously, but they're outnumbered and there's no hope of relief, so they surrender September 7th. Although two men shined flashlights in our eyes while others surrounded us. I was astonished.